Anak-anak, ayo kita makan. Pak, ayo kita makan. Udah disiapin. Ayo cepetan. Oh, udah makan tuh. Anak-anak, ayo. Bersihin dulu tuh mukanya. Iya, bentar, satu. Yuk, Dek. Nah, Bapak duluan ya. Iya. Nah. Ayo Dek, kita bersihin dulu. Nah, yuk kita pakai baju tidur lagi. Nah. Yuk Kak. Kenapa ya ini? Ya lihat aja di meja, Nak. Oh iya, Kak tolongin ambilin piring aku juga ya. Oke ya mah, ininya cuma ada 3, terus mama nggak dapet apa gitu. Udah papa langsung pakai ituannya aja. Oh oke. Ini Dek. Oke. Semuanya udah kebagian kan? Udah. Tapi ada cuman 1 mah. Bilang apa ya? Oke. Lagian aku udah kenyang kok. Cuma mau makan dikit aja. Ya udah. Selamat makan. Ayo kita makan. Nah, mana ini piringnya semuanya? Ini mah. Oke. Mau cuci dulu deh. Bapak mau tidur ngantuk. Keesokan harinya. Oke guys, lanjut part 2 ya. Bye bye.